Morning teenage Jack. Nde pamene tikupitiriza nyengo ya gender based violence tikubwereraso ku South Africa. Ku South Africa kumene akuti pa 4 hours iliyonse pakata 4 hours munthu wamayi amaphedwa, mzimayi amaphedwa every 4 hours. Zoopsa tikumva zimenezo kuti dziko lanji lokhala choncho eti. Nde tatengani chakumwa ndi chakudya ticheze. Uyu ndi River Steenkamp. River anabadwa mu chaka cha 1983 pa 19 August. Ndipo mu chaka cha 2013 anali zaka 29. River kwa abambo ake anali mwana wachitatu pamene kwa mayi ake anali mwana yekhayo. Mayi ake anali mkazi wachiwiri wa abambo ake. Nde anali mwana yekhayo kwa mayi ake koma kwa abambo ake anali wachitatu. Nde anapezeka kuti anali olimbikira school kanali kansikana kokongola right. Zomuyendera. Nde amalimbikira kukwera mahosi, chana amakonda kukwera mahosi. Anapita ku school, anaphunzira atakwana zaka 14 anayamba mapanga za modeling. Koma amalimbikiraso school. Anapita ku Nelson Mandela Metropolitan University kumene anakapanga degree ya law. Atapanga degree ya law yo anayamba ntchito ya uparalegal. Koma ngakhale anayamba za uparalegal zo amapitiriza beza modeling, amapanga model, anali model wa magazine ina yake amaitchula kuti HFM, anali Face of Avon, amapanga zosiyana za modeling chani kena kwa namba kumapezeka mashow apa TV, ma TV show chifukwa choti basi amazitsata. Anali presenter wa Fashion TV ku South Africa, komanso anali model ngati kuti opangira advertise achina Toyota Land Cruiser jet. So zimamuyendera. Anapanga poti ma program tingapo ndithu kufika chaka cha 2012. Anali atangojoina kumene TV program ya Nyowani amaitchula kuti Tropical Island of Treasure ya ku South Africa yo, yomwe anali mkati mota azijampula. River anali activist wa against gender based violence. Amayankhula kwambiri, amathandiza amadana ndi za gender based violence zomwe azibambo amapanga zochita nkhanza azimayi yeti. Anapezeka kuti mu November 2012 anayamba chibwezi ndi Oscar Pistorius. Uyu ndi Oscar Pistorius. Oscar anabadwa pa 22 November 1986 ku Sandton ku Johannesburg. Ndi munthu onena kuti anabadwira mtundu wa kwawo nkwachuma kwambiri. Mtundu azankolo ake ndandani azibale ake otchuka choncho alima business amphamvu kwambiri. Koma Oscar atabadwa anabadwa ndi condition ina yake amaitchula kuti fibular hemimelia, fupa lalikulu la pamwendopa pali mkati mwa mwendo kuchoka pa bondo kupita kuphazi, fupa limenelo analibe. Nde ndilonera kuti kukhala opanda fupa limenelo mwendo umakhala opanda mphamvu. Nde amachotsa, amatha kudula miyendo. Nthawi zambiri munthu anthu ena amatha kubadwa ndi mwendo umodzi okhala ndi condition imene yoyo, koma iye anapezeka kuti miyendo yonse analibe fibula. Nde anapezeka kuti ali ndi miyezi 11 anamudula miyendo yonse iwiri pakati pa bondo ndi phazi. Nde anadula pakatipa. So izo bondo anali nalo nkukhaso ndi mwendo opitirira pang'ono kena kwanadula. Nde ngakhale anamudula miyendo, Oscar zonena kuti anadulidwa miyendo amakhala ngati alibe nazo ntchito. Iye amangopanga zomwe akuyenera kupanga. Samachipanga kuti chikhale chinthu chonera chidzimpsinja kapena kumbweza mbuyo. Akafuna kupanga chinthu amapita kukapanga. Amakonda sports kwambiri. Samapanga zoti yayi miyendo yanga inatere nde ndizitani ndisamalimbikire kapena basi nzibwerera mbuyo nzizimvera chisoni. Chilichonse amaziona kuti iye akhoza kupanga. Nde ali mwana amasewera rugby. Amayithaso rugby yo kwambiri. Nde akusewera 11, 12, 13 amasewera rugby. Mpaka anayamba kufuna kunena kuti amuyike mu Olympics awo aza rugby zo. Koma anapezeka kuti anapanga ngozi, anavulala bondo. Nde anapezeka kuti mu 2003 anasiya rugby ija. Mpameneno anapezeka kuti mmene ankapanga rehabilitation fachwa kuvulala komwe anavulala bondoko, anayamba kumphunzitsa kuthamanga coach wake kuti akhale ngati waphunziraso kutani kubwerera amonso. After ujeni kuvulala za rugbyzo anapezeka kuti atangoyamba zothamangaso anazikonda kwambiri. Nde anampangira ma blades zoti azithamangira, azivala ngati ma prosthetic
mablade. Munthu woyamba amene anampangira mablade iyo sanampangira abwinoyo, atamba kuthamanga zinachoka ndi anachita kukapangitsano a special ku company ina yake ya Iceland kumpangira mablade zake zoti azithamangirapo. Amapanga skulu bwinobwino, apanga kosi ya komesi, koma amalimbikirabe za zothamangazo. Ndi anayamba nokumapanga compete muzothamanga ndi amathamanga kwambiri. I think aliyesa akumuziwa Oscar ndi mmene amathamangira Blade Runner. Mu 2004 anapezeka kuti anajoina nawo ma Paralympics ku Athens. Paralympics ma Olympics opanga anthu oti ndi olumala, ndi adapita anapanga qualify, anali number 4 sanali number 1, koma amalimbikirabe. Mu 2005 anapitanso anakakhala number 6. Kenako anayamba kumapanga zoti afuna azithamanga ndi anthu onena kuti ali ndi miyendo. Analimbikira ndi amakanizidwa, amankaniza chifukwa cha mablade yake amavala, amanena kuti imene ikhala advantage kwa iyeyo kusiyana ndi anthu oti akuthamanga ndi mapazi ndi miyendo yawo. Nanga samene akuthamanga ndi miyendo yawo adzitopa, pamene iyeyo mwina mablade yosanga matope ngati anthu enawo. Komanso amanena kuti mablade akewo ali ndi spring yonena kuti mampangisa kuti azikhala ngati akudumpha kwambiri, akupita fast kwambiri. Ndi unayamba kusanduka mpungwepungwe kuti no, uyuyu kuthamanga wakeko kuwina komwe amawina sawina chifukwa chonena kuti akuthamanga kwambiri, koma advantage ndi mablade akewo. Mpakana anapezeka kuti anafuna kuti amuyimitse kunena kuti uyuyu asiye kuzomathamanga chifukwa chonena kuti sakuwina chifukwa chonena kuti akuthamanga kwambiri, koma chifukwa cha mablade yake. Ndi anayika munthu kuti achita investigate. Munthu uja atachita investigate anapanga conclude kuti yadi mablade ake akumampasa advantage against anthu ena onse. Iyeyo anampangira mablade oti spring yake mene akunkankhira mene akuthamangira ndi spring yo ikumpangisa kuti azithamanga kwambiri. Koma atapanga apiru anapeza kuti iye anawina, anachotsa, ananena kuti akhoza umathamanga. Ndi anayamba nothamanga olo ndi anthu onena kuti alibe ulumali, iye amathamanga nkumawina kumaposa. Mpameneno analandira dzina loti Blade Runner chifukwa choti amathamanga kwambiri ndi anthu amankonda kwambiri, anatchuka kwambiri, anayamba kulandira ma sponsorship deals, ma advert, kuyamba nopanga ndalama zenizeni zija kuti Oscar kulikonse komwe andapiteko akapita Oscar. Koma ulendo wina anapeza kuti wapalamula chifukwa chonena kuti akuthamanganso ndi anzake ma Paralympics inonso pano onena kuti olumala anzake analuza. Ina 2012 anangoluza pang'ono, munthu wina anampitirira nayenso anavala mablade yake. Ndi anapezeka kuti iyeyu mamoti angomuyamikira anzake kuti wawina, anapeza kuti iyeso ayamba kuyankhula zambirimbiri pamene pokulubwalubwa kunena kuti iye ndi mablade yake wakumpangisa kuti awine, it's unfair, wavala mablade onena kuti ali advanced chani. Ndi anthu pamene anamtembenukiraso iye kuti inu mesa anthu anakunena nizomwezo kuti mumathamanga kwambiri chifukwa cha mablade anu mpaka munapanga apiru, ndereronso mukunena anzanu. Kenako pamene anasintha maganizo kuti iya inaya kuitsa simaina kuyankhula choncho, congratulations. Kenako mu November 2012 anakumana ndi Reeva Steenkamp ndikuyamba chibwezi chake china cha nyuwani. Ndi chifukwa choti Reeva analinso otchuka opeba ma TV machani ngati kazi mini celebrity chonchi, ndi mmeneso anapeberanso Oscar uja, anali power couple, ma couple goals yawa. Anthu kwachemerera pamene paja. Ndi anapeza kuti kachibwezi ka nyuwani zayamba kubeba. Anakhala November, December, January, February inonso pano pa Valentines. Reeva anachita kulemba pa social media pake kuti kaya inu mwakonzera zotani achikondi anu. Ndi ananyamuka kunena kuti anatumizira anzake ma message unota lero ndikagona kunyumba kwa Oscar, watsanzika. Fanthawi imene anali akukhala ndi nzake kunyumba kwa nzake, amakhala ndi makolo ake, amakhala ndi nzake. Ndi ananyamuka, CCTV inamuonesa akulowa ku gate popita kunyumba kwa Oscar Pistorius. Atafika after kanthawi pang'ono nayenso Oscar anatulukira. Anapezeka kuti afika kumene kuchalowa nyumba siku wake Oscar anayimba phone ku polisi kunena kuti ndaombera Reeva. Basi tikunali mpungwepungwe pamene wacha polisi kubwera kutani ndi mmene milandu inayambira. Ndi panafusidwa funso kunena kuti chachitika ndi chani. Ndi Oscar anafotokoza kunena kuti wabwera Reeva, tacheza tadya 7 koloko. After kudya 7 koloko tapita kukagona 10 koloko.
Titagona 10 koloko usiku ndadzidzimuka 3 am nditamva phokoso. Ndamva phokoso ndinachita mantha chifukwa choti sindinavale chani, sindinavale miyendo yanga, ma prosthetic leg. Ndadzuka napita kukatenga mfuti pasi pa bedi. Mfutiyo inali mbali yomwe kumagona river. Pa bedipo anatenga mfuti iye uja kuthamangira ku Bafa kumene amakhulupirira kuti okubawa ali ku Bafa. Iye anangofika pamene wacha ndikuyamba kuombera chani chitseko cha ku Bafa chichi. Anaombera kafolo kenako anatenga chibati chosewerera cricket ndikuyamba kummenya chitseko chicha kuphwanya kuti alowe. Pamene amapeza kuti ndindane ndi river ali mu room mucha, ndi akuti anamunyamula river uja kutsika naye kukamusiya downstairs. Imene ndi version yomwe ananena Oscar. Nde apolisi anayamba ma investigations awo, anafusafusa ma neighbors ananena kuti ife takhala tikumva anthu amalongolola ku nyumbako, munthu wamkazi ndi wamuna. Nde tamva munthu wamkazi akuti anakufuwula, kenako tamva kuombera mifuti. Nde Oscar amati zimenezo sizoona, palibe amene amafuwula, palibe amene amakangana. Nde ofufuza ananena kuti ya tione evidence. Nde evidence inali yonena kuti anthu awiri agona pa bedi, munthu ndi chibwezi chake. Ukuziwa kuti pambali pali chibwezi chanka nonse muli mtulo. Nde wamva phokoso wadzidzimuka. Chinthu choyamba sunga dambe kuti kodi mkazi wanga ali kuti. Bwanji anadzuka nkuzungulira kupita mbali yomwe kuli river, kuti imene amakatenga mfuti pasi pa bedi pali river. Sanaone kuti river yo palibepo. Iye atanathamanga kutenga mfuti ndikuthamangira kutuluka kumene kuli Bafako, ndi mmene nyumba inalili. Bafa linali kutali kuti anadutsa konseko kuthamanga kupita straight ku Bafa. Bwanji samayang'ana dzipinda dzina zonse wangothamangira straight ku Bafa. And Bafa yo mene inali room yayikulu kulowa mbafamo. Nde ku Bafako kuti kuli bathtub, kuliso chitseko china ngati pakona mbafamo kumene kuli chani, kuli toilet. Kuti iye konseko wadutsa nkukafika kumapeto kumene kuli chitseko ndikuombera mmene momwe. Bwanji sanayambe wayitana, bwanji sanaopseze kuti ngati muli okuba wadzikira ndeto achita mantha. Komanso iye ananena kuti anali ndi mantha kwambiri fachonera kuti sanavale miyendo yake. Ndi akakhala kuti sanavale miyendo yake amaopa fachonera kuti sangathe kuthamanga. Nde amakhala kuti ali vulnerable kwambiri. Nde anatsutsaso zonsezo. Anayamba kuyang'ana position ya zipolopolo pa chitseko pamene paomberedwa kuti munthu anali atayima pamwamba, atayima pa miyendo yake, ndi mmene zipolopolo zinalowera trajectory ya zipolopolo, njira ya chipolopolo mene inalowera inachokera mmwamba ndikukhala kuti kuomberera mmusi, sinachokere mmusi kuombera mmwamba. Komanso atabwera anapeza foni ya river inali ili ku Bafa komweko. Ndio amati chifukwa chani anatenga foni kuthawira ku Bafa. Komanso funso lina inanena kuti iye bwanji sanayitane kuti adziwe kuti Bafa kuti ndani. Nde panali mafunso ambirimbiri, nde iye amalimbikira kuti ife tinaberedwa kwambirimbiri. Anaberedwapo ola kukhala kalikali ndi mayi yake, pa mayi yake atanamwalira ali msaka 15. Nde chifukwa choti anaberedwapo kangapo ndi mmene ku South Africa kulili kuopsera amachita mantha. Ndi nkona anapanga react choncho. Reaction iyo inali chifukwa choti ku South Africa ndikuopsha, kabwera akuba alibe chifundo, alibe chisoni, amukukuvula zana. Nde nkhanicha panali mpungwepungwe back and forth kuti iye kuvomera amavomera kuti munthu ndamuomberadi, koma sichinali cholinga changa kuti ndimuombere. Anayang'ana chikwama cha river, apolisi anapeza kuti river anali atapakira katundu wake almost like kuti amafuna kuti adzipita, amafuna kutuluka. Nde auti zimenezo zimagwirizana ndi zomwe maneba ananena kuti anthu anali akukangana. Komanso anamutsutsa Oscar mene ananena kuti anadya 7 koloko kenako kupita kagona nkudzidzimuka 3 am mene amaupangika zoomberazo. Chifukwa chonena kuti atamuyang'ana m'mimba mwake river anapeza kuti munali zakudya zoti wangodya kumene. Anati akanakhala anadya 7 koloko mene amaneneramu, by 3 am bwezi zakudya zitagayika kalekale m'mimba mwake bwezi muli empty. Nde anamutsutsa Oscar zonsezo kunena kuti zonsezi sizikutani, sizikumatchayi, zonsezi sizikugwirizanayi, zikusonyesa kuti iwe wamuombera munthu fati munayambana, wachita umuthamangitsa. Komanso mmene chilili chitseko anaombera atavala ma prosthetic leg. Ndinena kuti ngati anafika povala miyendo yake kutanthauza kuti anali ndi nthawi yoganiza kunena kuti ameneyu ndikuthamangira ndikupita komweko. Ananyamula mwendo kuvala, kunyamulanso mwendo wina kuvala, kukhala parede kuti mu nthawi yonseyo bwezi atatha kusintha maganizo. River anathawa kupita ku Bafa ndikuzikira, kutenga foni kuti mwina amafuna kuyimbira wina wake
koma anapeza kuti anaombera chitseko ka folo dzipolopolo zimene zinamumenya River zinayi zitatu. Komanso apolisi ananena kuti iyeyo atamuombera atapeza kuti wamuombera chifukwa chani anamunyamula kuchoka ku bafako kutuluka naye ndi kutsika naye pita naye downstairs ukamusiya pansi momwe akanamusiya pompo kuti apolisi akabwera athe kuchita understand kuti yayi crime scene ndi mmene zinthu zayendera, koma anamunyamulapo ngati kuti njira yotani yofafaniza umboni kuti asaone mmene zakhalira ndendende. Nde jaji anampeza Oscar Pistorius olakwa chifukwa maumboni ena anapezeka kuti anamunena kuti Oscar anali wa fast life kwa basi, amakonda magalimoto othamanga limenelo sivuto anali odzitukumula kwa basi, komanso amakonda mifutiyo auti anapita ku tsiku lina kubala nthawi nake akasangalala kumene kunda anzake kana ampana munthu ndi chani anamtulusira mfuti ati samachedwa kutulusa mfuti. Ulendo wina anapeza kuti anaombera suti anamuombera munthu koma anangotsala pang'ono kusumba phazi la anzake chifukwa cha tempa ati samachedwa pang'onong'ono watulusa mfuti. Nde evidence yonseyi anthu atanena zinakhanga kuti zantembenukira kuti munthu uyu. Nde jaji amene analipo nthawi imeneyoyo Jaji Masipa anampeza olakwa koma mulandu wake wa culpable homicide, involuntary manslaughter, kunoti wamupha mwangozi mopanda cholinga chomupha, nkumupanga sentence to 5 years, koma 5 years yo ndi 3 years ayisevera ku nyumba ngati pa house arrest. Ndi anthu anapsa mtima anapeza kuti anatani anthu anapanga apili, bungwe lina linapanga apili kuti bodza limene lolo sizikugwirizana naye, mukuyenera kumuzenga munthu mulandu wokupha mada osati za culpable homicide ndi malinga ndi mmene evidence inalili. Nde anapeza kuti Oscar anabwerera ku court kukazengedwa mulandu kenako anasintha kukhala nokuti ampanga convict mulandu wa mada chilango chonjezera kukhala zaka 6. Anthu nkukwiyaso bungweso linaso kunena kuti no anthu osewa amaphandwa amakhala ndi ma life sentence machani iyeyu chifukwa cha anthu nkuyamba kunkayikira ndi jaji yemwe kuti apatu kalipo anapeza kuti jaji uchaso amakana kuti ine ndapereka simungamasinthe judgment ndapereka sentence mwasintha amene mmafunira kuti ndi mada fine ndi 6 years basi. Anthu sanayisiye anatenganso nda jaji omweyo kuti tikupanga jaji anayisira kupanga makani, koma Supreme Court inanena kuti chabwino ife tikuvomereza kuti chilangocho chachepa sizikugwirizana naye. Ndi anapeza kuti anamuonjezera zaka kumpasa 15 years in prison, koma kuti achotsera zaka zomwe wakhala kalezo. Ndi anapeza kuti wakhala prison nthawi yonseyi atatha zaka 6 in prison anapanga apply for parole basi nthawi yonseyo iyayi ndi ujeni prisoner wabwino kwambiri, model prisoner chanchani amapanga behave bwino. Nde makolo ake a River anapita ukapanga opoze kuti munthu uyu sanalape iyayi simungangofikira kumuchotsa. Nde anamukanira anapeza kuti anabwereranso prison atankanira parole, komano apezeka kuti after kuseva zaka 8.5 za out of zaka 15 watulutsidwa. Anatuluka mu January 2024, koma ndosaloledwa kuyankhula publicly, ndosaloledwa kuyankhula pa social media kukhala ndi social media account chani zinthu anamuyikira zinthu tomuchinga kuti sangapange izi ali ndi malamulo amene akuyenera kutsata kufikira chaka cha 2029 December 2029 pamene amayenera kudzatuluka prison kuti akupanga behave bwino amutulutsa. River anamwalira basi, za River zinathera pompo. Pali mphekesera zambirimbiri kuti ayi River anali kaya atapeza chibwezi kaya River analatana sindikuziwa izozo ndi mphekesera, palibe chilungamo chenicheni. Nde Oscar anatuluka, chuma chake chambiri chinasasuka chifukwa cholipira maloya. Panopo of course suti alibire ndalama akuti ali ndi at least $150,000 mene watulukamo, koma wakafikira ku nyumba kwa akhumuchaso ankolo ake olemera kwambiri kumene akukhala moyo wa pamwamba kwambiri. Imeneyo ndi nkhani ya River Steenkamp ndi Oscar Pistorius. Ndalonjeza kuti dzanena koma zinzalonjezanso chifukwa ndikankulonjeza chinthu zotchinga ndi zimachuluka zimakanikira athu kupanga kalikonse. Koma iyo ndi nkhani ya Blade Runner watuluka, sitikuziwa kuti after 2029 iyo adzayambanso kuthamanga kapena adzapanga chani. Zikomo kwambiri.